Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam szybciutko, w jaki sposób zrobić sobie backup WordPressa przez phpMyAdmina na serwerze, gdzie mamy zamontowany nasz właśnie WordPress. Na stronce forumwiedzy.pl naszej, w sumie mojej, mamy już jeden artykuł, który kiedyś tam dodałem, ale dostałem też do pytania, czy mogę zrobić filmik, tak więc szybciutko zrobimy zgodnie z już tutaj przekazaną informacją, w jaki sposób zrobić backup. Zrobimy też filmik. Ok, tak więc w moim przypadku ja mam WordPressa na home.pl u dostawcy hostingu, tak więc wchodzimy sobie na SQL, nazwa mojego konta home.pl, SQL, zaraz to ogarniemy, SQL Eurohelp home.pl, akurat tak się nazywa u mnie. I tutaj w nazwie użytkownika wpisujemy nazwę naszej bazy, na jakiej postawiony nasz WordPress jest. Jeżeli nie pamiętamy, jaki jest, a powinniśmy, no to wchodzimy sobie do dostawcy naszego, do panelu na przykład home.pl i tam sobie rozczytujemy, która baza, którą utworzyliśmy, nazwę bazy mamy przeznaczoną dla naszego serwisu WordPress. No w moim przypadku jest to taka, jak tu widzicie, i tutaj jest hasełko, jakie do tej bazy jest utworzone. Tak więc nie nazwa użytkownika i nie hasło do hostingu, tylko nazwa bazy i hasło do bazy, na jakiej postawiony jest WordPress. Logujemy się, przechodzimy do phpMyAdmina i pierwszą rzeczą, jaką tutaj robimy, wchodzimy sobie z lewej strony do naszej baski. To jest ta nasza nazwa, jak pamiętacie. I tutaj robimy sobie eksporcik. Oczywiście musimy wyeksportować wszystkie tabele, czyli całą naszą bazę. Wykonujemy to po kolei w ten sposób. Tu metodę eksportu dostosuj, zaznacz wszystkie, chcemy wszystko. Na wyjściu mamy zapisz wynik do pliku, wszystko się zgadza. Kompresji nie robimy tutaj żadnej, zostawiamy, tak będzie łatwiej. Format SQL zostawiamy, czy coś jeszcze tutaj zmieniamy, zaraz Wam pokażę. Opcje tworzenia obiektu, tutaj ma być zaznaczone dodaj oświadczenie drop table, tak więc zostawiamy i if not exist też powinno być, akurat już było, tak więc ok. Lecimy dalej, czy coś jeszcze, nic już tutaj nie zmieniamy i jest to zgodne z tym artykułem, który już dodałem, jak widzicie 19 sierpnia. Sprawdzamy, wchodzimy, tutaj opisałem wszystko, logujemy się, zgadza się, wchodzimy do bazy, tak, eksportujemy, dostosuj, zaznacz wszystkie tabele, to wszystko Wam pokazałem, zapisz wynik do pliku, ok, kompresja najlepiej na żaden, tu format ustalamy na SQL, zgadza się, macie tutaj screeny, więc każdy sobie poradzi, tak jak pokazałem, ma być zaznaczone. Następnie klikamy wykonaj i oczywiście plik zapisujemy sobie gdzieś. Tak samo tutaj zrobimy, phpMyAdmin, wykonaj. W tym momencie, jak już widzicie, zapisuje się pliczek z rozszerzeniem SQL, czyli nasz eksport. Niech on się tutaj cały wyeksportuje, chwilę to zajmie. I ten pliczek zostawiamy sobie gdzieś na dysku z boku na wszelki wypadek, gdyby coś było nie tak z naszym portalem, jakiś haker, coś by się stało i trzeba byłoby wszystko na nowo wstawiać, to w takim wypadku możemy baskę sobie albo usunąć i tutaj zaimportować na nowo. Mamy tak więc, jak widzicie, tutaj w PHP mamy kilka opcji, ale poza jeszcze tym, że tutaj byśmy wybrali i na nowo, że tak powiem, wciskali to, co sobie tutaj eksportujemy, czyli zaimportowali. Jeszcze w WordPressie warto kliknąć sobie tutaj, zanim jeszcze będziemy aktualizować, bo zwykle robimy kopię zapasową, gdy mamy nowszą wersję WordPressa i tak jak tu piszę, przed wykonaniem aktualizacji proszę utworzyć kopię baz danych i plików. Tak więc można oczywiście też cały katalog plików na serwerze też sobie skopiować i skompresować gdzieś do jakiegoś zipa, ale jest też tutaj opcja tu narzędzia. Tu w narzędziach wchodzimy sobie w eksport i tutaj też robimy sobie eksporcik, czyli wszystko, co chcemy wyeksportować, wszystkie treści, czyli plik będzie zawierał wszystkie wpisy, strony, komentarze, pola własne, terminy, menu i rodzaje wpisów. Zostawiamy sobie wszystkie treści, chyba że chcemy tylko wpisy albo tylko strony i pobierz plik eksportu. W tym momencie pobierze nam się jeszcze pliczek XML,
w którym będzie wszystko zapisane. Gdyby coś padło na naszym WordPressie, no myślę, że z samym tym eksportem, który już tutaj mamy, jak widzicie, możemy sobie go potem gdzieś zapisać i tym pliczkiem XML oraz ewentualnie kopią wszystkich plików warto zrobić, czyli skopiować sobie jakimś klientem FTP do siebie na komputer i zaznaczyć to wszystko jako kopia z dnia na przykład dzisiejszego. Dobra, tak więc już wiecie, jak zrobić i z PHP-MyAdmina i tutaj z poziomu samego WordPressa. Ale tutaj oczywiście nie robimy kopii bazy, tylko wpisów, czyli to, co możemy zrobić z interfejsu z kokpitu WordPressa. Dobra, w tym momencie mamy już tutaj eksporcik gotowy bazy, tutaj mamy eksporcik tych wszystkich treści też, plików, może nie będę teraz kopiował, szkoda czasu. No i robimy aktualizację, zaraz, gdzie my tu mamy aktualizację, cockpit. Już nas tu informuje, WordPress 4.3.1 jest dostępny, prosimy o aktualizację, wchodzimy sobie. Ja wykonuję aktualizację tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest tutaj z końcówką .pl, czyli polska wersja. Gdy wychodzi jakaś nowa wersja, jeszcze angielska, no to nie aktualizuję. Czekam, aż wyjdzie ta wersja w języku polskim. Dzisiaj zauważyłem, że już jest dostępna, tak więc sobie zaktualizujemy teraz o tą wersję, którą tutaj widzicie. Aktualizuj. Chwilę to zajmie i cały nasz WordPressik będzie już zaktualizowany do najnowszej wersji, czyli jakieś nowe funkcjonalności będą już, że tak powiem, dostępne. Musimy się uzbroić chwilę cierpliwości, czasami idzie to ekspresem, czasami troszeczkę dłużej. O, zaktualizuj WordPressa, już się pobiera. Rozpakowanie, weryfikacja, to się wszystko dzieje automatycznie, jak widzicie. Włączanie trybu konserwacji, kopiowanie wymaganych plików, wyłączanie trybu konserwacji, aktualizacja bazy danych. Niektóre z używanych tłumaczeń wymagają aktualizacji. No i jak widzicie, wszystko po kolei się samo tutaj aktualizuje. I już gotowe. I już mamy nową wersję 4.3.1 WordPressa. Jak widzieliście, sprawa jest prościutka i można poczytać informacje o wydaniu, co tutaj nowego wstawili. Tutaj też jeszcze, jak widzicie, jest kilka podpowiedzi. Tak więc kilka rzeczy jest unowocześnionych, warto sobie tutaj przeczytać, zobaczyć, ewentualnie wykorzystywać. Co tu jeszcze w nowej wersji? Też można sobie poczytać. Dobra, tak jak najważniejsze, to co sobie zobaczyliście, to po prostu jak zrobić backup bazy, backup wpisów, ewentualnie jeszcze kopię wszystkich plików zróbcie sobie, czyli cały katalog trzeba skopiować na dysk twardy naszego komputera. To chwilę oczywiście zajmie, bo pewnie jest tego kilkadziesiąt megabajtów, jak nie nawet i gigabajt. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne, tak więc zachęcam Was do wykonywania backupów raz na jakiś czas, jeżeli posiadacie WordPressa. Kto nie robi backupów, to potem płacze. Ok, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, komentujcie, jeżeli macie jakieś pytania i oczywiście łapka w górę. Trzymajcie się, pozdrawiam.